Da·al salni bako ia Berubari aro Narongkol jean Resubelpara constituency-ni ning·o, ka·kachim angni constituency-ni ning·o, ia songni nokni manderangni complain-ko man·ani gimin anga re·baeming an·tangan inspection-na re·baha aro inspection ka·e nikengon nikna gita man·a. Ia ramarangko estimate gita tarijaenga. Je work order-o bisongni direction ong·achim DPR-o donman·gimin gita bisong kam ka·jaenga. Uni gimin ramako nina gita re·baachim. Da·ode ramako ong·gija tariako nikenga. Uni gimin iani bidingo complain-ko ka·atgen, DC-na lekasi doatgen. Aro an·chingni Public Accounts Committee-naba anga intimation-ko dakatgen iarangni bidingo. Jerakode ia ramarangko name tarichina aro je estimate aro direction ong·achim ugita dakangchina nimo sedoaniko dakanggen. Excuse me. Oh, yeah. Maiba ia NREGS-ni, job card-ni, mata dongaro cement-ni. Galbo, ini jeksa. Galnasan nangachim iakode. Ia metal-rang donga nakonang mo. Ini. Mangkok galtap. Ia job card-rang uchi sokachim? Ue sokachim ba. Aro chinga songnokni gitaba meeting-jok. Ia rama namgijani gimin, ia rama namgija tariani gimin. Indiba ia contractor-ni kosakode action-de ra·na nanga department-ba. Aro department-ba ia kamko maidake ka·enga, maidake ka·dilengachim, ia ramarangko, iarangko nirokna nangachim. Indiba nirokja da·ona kingke i·baba dongja saksaba. SDO changsa i·ba, overseer-de naba sangjajok. Aro engineer-rangba darangba ia ramani gimin on·tisaba maibai ra·aba dongja. Maini gimin mai complain ong·achim, mai dakengachim uni gimin on·titimangba nirokataba dongja, sandiataba dongja. Uni gimin chinga songni gitade rakianiko complain ka·a, aro committee-ba chingko donachok nirokna gita, aro ia ramani bidingode iade Sarongkolana kingke soka. Sarongkol nadikpila, Berubari to Sarongkol rama iade. Main rama man·chanjok iade songadamni gitade. De, mitela.